Słowiański Bóg, Radegast, tereny Moraw i architektura wołoska. Czego chcieć więcej? Jestem jeszcze w miejscowości Trojanowice, już nie na Śląsku, na historycznych Morawach, na bardzo ciekawym terenie i przyjechałam w góry, nie ukrywam, w czasie prywatnym, ale nawet w takim momencie relacjonuję dla Was najciekawsze miejsca w mojej okolicy. Także dzisiaj zwiedzamy Morawy, czyli rejon historycznie bardzo silnie związany ze Śląskiem. Zostańcie z nami, no i oczywiście słuchajcie plenia. Jeśli szukacie miejsca, które łączy piękne górskie widoki, niezwykłą architekturę, lokalne legendy i malownicze szlaki, trudno o lepszy wybór niż Przełęcz Pustewny w czeskim Beskidzie Śląsko-Morawskim. Co ważne, z okolic Katowic, Rybnika czy Wodzisławia Śląskiego można dotrzeć tam samochodem w niewiele ponad godzinę. To jedna z tych atrakcji, które znajdują się zaskakująco blisko, a mimo to wielu mieszkańców Górnego Śląska nigdy ich nie odwiedziło. Powiem więcej, wreszcie udało mi się czymś zagiąć moich rodziców, którzy na górach zjedli zęby. Przełęcz położona jest na wysokości około 1018 metrów nad poziomem morza, pomiędzy szczytami Radhoszt i Tanecznice. Najłatwiej dostać się tam z miejscowości Trojanowice, skąd od ponad 80 lat kursuje kolej linowa prowadząca na Przełęcz. Jej historia sięga lat 40. XX wieku, kiedy uruchomiono pierwszy wyciąg krzesełkowy. Dzisiejsza kolejka jest nowocześniejsza, jednak nadal stanowi jeden z najbardziej charakterystycznych elementów infrastruktury turystycznej regionu. W ciągu kilku minut pozwala znaleźć się w samym sercu gór, a dodatkowo przewozi rowery, dzięki czemu okolica cieszy się popularnością nie tylko wśród piechurów, ale również miłośników dwóch kółek. Sama podróż kolejką jest atrakcją, ponieważ stopniowo odsłania panoramy morawskich grzbietów i dolin. Tym razem wybraliśmy jednak drogę pieszą. Dla wielu mieszkańców Górnego Śląska zaskoczeniem może być fakt, że choć Pustewne i Radhoszt znajdują się dziś w kraju morawsko-śląskim, historycznie nie leżą na Śląsku. Przełęcz, szczyt Radhoszt oraz położone u ich podnóża Trojanowice należą do historycznych Moraw, a dokładniej do regionu zwanego Wołoszczyzną Morawską, czyli Walaszsko. To jeden z tych zakątków Europy, gdzie współczesne granice administracyjne nie pokrywają się z historycznymi. Jadąc z Katowic czy Rybnika, łatwo odnieść wrażenie, że po przekroczeniu granicy trafiamy po prostu do czeskich Beskidów. Tymczasem w ciągu kilkudziesięciu kilometrów przemieszczamy się pomiędzy obszarami należącymi historycznie do dwóch różnych krain, choć bardzo ze sobą zżytych, czyli Śląska i Moraw. Dla porównania Trojanowice, Fränstadt pod Radhosztem i Rożnow pod Radhosztem są historycznie morawskie, natomiast Opawa, Karwina czy Hawierzów należą do historycznego Górnego Śląska po czeskiej stronie granicy administracyjnej. Jednocześnie cały region zachował własną odrębną tożsamość kulturową wywodzącą się z tradycji wołoskich pasterzy, którzy od późnego średniowiecza wędrowali łukiem Karpat. Trojanowice kryją również mało znaną, lecz fascynującą kartę swojej historii. W drugiej połowie XIX wieku miejscowość stała się jednym z ważniejszych ośrodków emigracji do Stanów Zjednoczonych. Między 1850 a 1900 rokiem wyjechało stąd niemal 500 mieszkańców. Osiedlali się przede wszystkim w Teksasie, jak całkiem sporo Górnoślązaków, a ich potomkowie do dziś mieszkają m.in. w Fayetteville, Dublinie i Hostynie. To niezwykły przykład tego, jak niewielka beskidzka miejscowość pozostawiła trwały ślad po drugiej stronie oceanu. Największym skarbem Przełęczy są jednak słynne budynki zaprojektowane przez słowackiego architekta Duszana Jurkowicza. Powstałe pod koniec XIX wieku schronisko Libuszyn oraz sąsiednia Mamienka stanowią wyjątkowe połączenie secesji i architektury ludowej. Kolorowe drewniane elewacje, bogate zdobienia i inspiracje kulturą wołoską sprawiają, że miejsce wygląda niczym sceneria z baśni. Nic dziwnego, że bywa zaliczane do najpiękniejszych zespołów schronisk górskich w Europie. Spacerując między budynkami, trudno oprzeć się wrażeniu, że architektura ta bardziej przypomina dzieło sztuki niż zwykłą zabudowę turystyczną. Historia Libuszyna mogła jednak skończyć się tragicznie. W 2014 roku budynek został niemal całkowicie strawiony przez pożar. Czesi podjęli jednak ogromny wysiłek, aby wiernie go odbudować. Dzięki pracy konserwatorów, snycerzy i rzemieślników schronisko odzyskało dawny blask,
Odbudowa była prowadzona z niezwykłą dbałością o detale i jest dziś uznawana za jeden z najciekawszych przykładów rekonstrukcji zabytkowej architektury drewnianej w Europie Środkowej. Po wizycie w schronisku przeszliśmy dalej niebieskim szlakiem w kierunku szczytu Radegast, tym samym podziwiając rozległe panoramy Moraw oraz Beskidów. W pogodny dzień można dostrzec rozległe pasma górskie ciągnące się aż po horyzont, a sam spacer nie należy do wymagających, dzięki czemu jest dostępny dla większości turystów. Dalej szlak prowadzi na Radhost, jednak tym razem postanowiliśmy pozostawić ten szczyt na kolejną wizytę i skupić się na odkrywaniu okolic przełęczy oraz pomnika Radegasta. Według lokalnej tradycji cały masyw Radhosta od wieków związany był z legendą słowiańskiego boga Radegasta. Choć historycy do dziś dyskutują, na ile opowieści o dawnym pogańskim kulcie mają podstawy źródłowe, legenda ta na trwałe wpisała się w tożsamość regionu. Monument został odsłonięty w 1931 roku i zaprojektowany przez pochodzącego z pobliskiego Frenstadtu pod Radhostem rzeźbiarza Albina Polaszka, profesora Art Institute of Chicago. Kim był Radegast? W tradycji słowiańskiej uznawany jest za bóstwo związane z wojną, siłą, zwycięstwem, gościnnością i słońcem, czczone głównie w Beskidach i przez plemiona połapskie. Wizerunek przedstawiony przez Polaszka jest niezwykle charakterystyczny. Postać posiada ludzkie ciało, hełm zwieńczony byczą czaszką z rogami, a w dłoniach trzyma róg obfitości i topór. Na stopy ma założone kierpce. Pomnik należy dziś do najbardziej rozpoznawalnych symboli Beskidu Śląsko-Morawskiego. Bardzo dziękujemy za to, że jak zawsze byliście z nami. Jeżeli ten film Wam się podobał, dowiedzieliście się z niego czegoś nowego, to nie zapomnijcie proszę o łapce w górę, o dzwoneczku i o subskrypcji. A jeżeli chcielibyście także zasilić grono moich patronów, za to ogromnie Wam dziękuję. Link do mojego Patronite'a w opisie. Dziękuję wszystkim patronom, dziękuję również wszystkim osobom wspierającym ten kanał i oczywiście najważniejsze przesłanie tego filmu: słuchajcie plenia.